Hakim, pour être clair, ما كان مشاكل ديما كنقولها لكم دابا هو ديما في لي بري سيليكسيون شفتي حكيم واخا ما عندوش كلوب صرنا له بري سيليكسيون بالحق انا كمدرب واحد اللي ما عندوش ان كلوب واللي ماشي في لونترينمون كوتيديان مع ان جروب وما لعبش باسكو هما سالاو حتى هما البطوله ديال قطر في شهر في الاول شهر 6 دونك حنا عزدين ça aucun rien à voir avec Azdin tu peux le comparer avec n'importe qui mais pas Azdin Azdin Ounahi il a fini sa saison لعب peut-être 35 matchs مع Panathinaikos ولعب l'Europa League ولا la Conference League من بعد جا في شهر 6 لعب معنا داكور بدا لا بريباراسيون مع مارسيل دونك واحد اللي عنده غيمشي في ان كلوب بحال العام اللي فات قبل ما يمشي لبانيتينايكوس ça rien à voir donc حكيم يا aucun problème وديما كنقولها déjà il faut qu'il règle sa situation personnelle professionnelle يجبر un club يكون performant وفحال كاملين s'il est performant bien sûr الباب محلول على اي واحد il y a pas la porte qui est fermée à personne من بعد باش نجاوبك على ماتش زامبيا ملي جاوبت على السيد على الماتش زامبيا انا ما قلتش غنمشيو لزامبيا باش نخسروا غنمشيو مع الفرقه لا ميور ايكيب اللي قلت يا بوتيت دي شوا اللي غنقدروا نديرو واش غيبدا فلان ولا غيبدا فلان واش غنبدلوا لا تاكتيك في هذا الماتش باش نجربوا شي حاجه بحال كنا جربنا باش نحطوا النقاط على والو Et d'ailleurs, je pense, pour information, que le Chan ما كيحيدش les points FIFA ou ما كيحيدلكش les points FIFA. Ouais, le cas ديال حكيم bien sûr. ديما كنت كنقول لكم Hakim, pour le moment, مازال ما سينياش في ان كلوب دونك فورسيمون il est pas sélectionnable. نتمناو يجبر اون سوليوشن ان شاء الله ويرجع بحال اللي قلت يرجع في المستوى ديالو هادشي اللي كنبغيو حكيم في لو نيفو كنبغيو حكيم à 100% دونك من بعد باقي 4 ايام جو بونس كو كوم سي ان جوور ليبر يمكن يقدر حتى يسيني حتى في شهر واحد في شهر 9 مور الميركاتو يقدر يسيني نتمناو له يجبر اون بون سوليوشن بور لوي باش comment on dit pour postuler pour postuler à l'équipe nationale باش يجبر بعد الفرقه باش من بعد نقدروا حنا نشوفوا المستوى ديالو باش نشوفوا واش يقدر يرجع معنا ويعاوننا سي une question de aussi de temps de jeu et de trouver une solution حنا بغينا له c'est une star pour nous c'est une star pour le Maroc ديما كنبغيو يكون كبير ويجبر اون سوليوشن نتمناو له الميركاتو تحلوا شي حاجه اللي مزيانه ان شاء الله تفضل ابري نو يافي نوت كيسيون مزراوي قلت بليسي المشكل ديال نوصير تبليسا في لا بريباراسيون في نفس لا بليسيور اللي كان عنده في شهر 6 دونك سي ان بو ديفيسيل خصها شويه د الوقت باش ما يرجعش انكور في اون اوت بليسيور اللي تقدر تكون في لا ميم في لو ميم اندروا وتكون دونجرو بور لوي دونك مع مانشستر ولا مع نوصير اتفقنا غيبدا لونترينمون يمكن الجمعه ولا السبت غيب شويه مع الجروب دونك ما موجودش اما فيزيكمون اما على لا بليسيور باش يكون معنا بحال ان شاء الله نوصير سي كان امبورطون معنا يرجع في مستوى ديالو حتى هو فيزيك يدخل مع الجروب ديالو باش ان شاء الله يرجع في بلاصتو ديال مانشستر وهو معنا ورحيمين بليسي ما رحيمي قلت لك بايله بليسا مع الفرقه ديالو دونك عنده انكور كان عنده 3 4 سيمين دونك يمكن يوصل مور لا تريف انترناسيونال الثقه عندي في حمزه صراحه واحد الولد اللي كيعجبني في الستيل ديالو الى ان بروفيل ديفيرون ديال لي 3 اتاكون اللي عندنا d'ailleurs مزيان اللي جبتيني ايغامان باسكو بور موا سي لو ميم كا كو اوناحي الولد اللي كان معنا اللي ما لعبش مع غلاسكو رانجرز علاش كان عنده مشاكل باش يمشي وانا جبته دونك سي ميم كا كوناحي باش نمشيو ما نقولوش اوناحي بوحدو ولا دونك سي بور سا كنقول لكم في هاد لا بيريود سي ديفيسيل دو فير دي شوا واش ايغامان علاش ما لعبش مع غلاسكو علاش دابز باش يمشي ما نجيبوش نو كنثق فيه كنعرف غيحتي العام ويقدر يدي البلاصه ولا يحتينا دونك هو معنا سي كان كان بروفيل ديفيرون و je suis très content de son intégration في الفرقه et je suis très content du choix ديالو de partir à Lille par étape باش يكبر encore اخوان مزيان ملي جبتي الموضوع مزيان اللي واحد الولد اللي عاق من المغرب كبير وباغي يلعب معنا دابا وانا ديما فرحان لي واحد كيختار المغرب بحال باش تعرف لانيكدوت ايطاليان هضرت معاه يمكن شي عام يمكن ما كانش عنده حتى فرقه ولكن غيفتش على فرقه وقلت له اسمع ولدي راك باقي صغير كلشي محلول في لو فيتور خدم على راسك بدا بلي زيتاب
وان شاء الله ولا رجعتي في مستوى ديالك اللي ماشي سهله الباب محلوله. دونك الباب محلوله كونديسيون بحال اي واحد يلعب يكون في مستوى كنعرفوا لا كاليتي مي revient de loin donc étape par étape mais je suis content qu'il ait fait un choix déjà qui est un peu logique de choisir le Maroc mais il a encore du travail, il y a la concurrence sur le poste d'Yalo donc qui est trop la concurrence à lui de performer. ايوب بحال اللي قلت بحال لو كا دو نايف بحال لو كا دو بزاف الدراري نهار اللي غيكون معنا ان شاء الله ولا كاين ولا ما كاينش مي فوالا يفو البروتيجي واحد اللي عنده 17 سنه c'est voilà c'est un joueur qui est pas majeur donc voilà on souhaite tous inchallah qu'il rejoigne le Maroc, c'est un joueur talentueux ونتمناو ان شاء الله يكون معنا شي نهار. Voilà, c'est des profils différents par contre. Nail, voilà, c'est un vrai joueur très intelligent, c'est pour ça. Il peut jouer en 8 box-to-box. C'est un joueur qui a du volume, qui est athlétique, qui va grandir en Italie, je pense. Mais voilà, est-ce que, comme j'ai dit, la question c'est est-ce qu'il sera mieux dans les 2-8? Est-ce qu'il sera meilleur devant la défense pour nous donner un équilibre? Est-ce qu'il faut bien l'intégrer aussi? C'est son premier stage معنا. يولف مع الدراري يولف مع la compétition en Afrique اللي ماشي سهله mais voilà Karouani c'est un joueur qui est déjà venu اللي كان جا donc qui يعرف l'Afrique qui يعرف الجروب احنا اللي غنشوفوا les qualités اللي يقدر يعطينا. C'est un joueur très offensif avec une bonne qualité de centre. On va voir واش غيبدا واش ما غاديش يبدا. la semaine ديما هي اللي كتحكم. تنشكركم لتلبيه الدعوه. نتلاقاو ان شاء الله لا في ديال الماتش لا سيونس اللي غتكون ان شاء الله سيونس اوفيرت. ميرسي كوتش. شكرا. ميرسي تو الموند. ميرسي. Yamik à un moment donné خرج رجع. Personne s'est imposé aux côtés de Naïf pour le moment. Donc la porte elle est ouverte pour tout le monde. Pour des joueurs qui jouent en Europe, dans le golf ou dans la Botola. Qui va jouer à côté de Naïf, la porte elle est ouverte. En tout cas Naïf pour le moment c'est la certitude اللي عندنا. باش نجاوبك على le cas de Omar Hilali باش نسالوا الموضوع c'est pas un défenseur central. ما فهمتش كيفاش الناس كيهضروا على عمر هلالي défenseur central. Il fait 1m82, c'est un latéral droit de formation, même un ailier qui a été reconverti arrière droit. لعب واحد مرة في حياته défenseur central à 3 في un match كيلعب في 4. Donc, ce n'est pas ni une solution ni une idée qui va me passer par la tête, encore moins dans une équipe nationale comme le Maroc, quand on a des défenseurs centraux qui ont joué au haut niveau, qui peuvent jouer, prendre ce rôle-là. Donc, je ne suis pas là, moi, pour le moment, à bricoler à 3 mois d'une CAN pour essayer de trouver. Donc, celui qui jouera à côté d'Aguerd, ce sera un défenseur central et ce ne sera pas un milieu, un arrière-gauche qui rentrera dans l'axe ou un arrière-droit qui rentrera dans l'axe, qui n'a jamais joué défenseur central. Ça c'est pour régler le compte de Aymar Hilali parce qu'il y a beaucoup de gens qui me disent allez mais la défenseur c'est pas un défenseur central donc le modo a essayé Fetchi et après et la porte elle est ouverte bien sûr. Je suis pas non plus trop inquiet hein. لعبنا بلا نايف 2 matchs contre la Tunisie qui est un top 10 africain. Ils n'ont pas eu beaucoup de situations. لعبنا à un moment donné مع حركاس, لعبنا مع ياميك, لعبنا مع ماسينا اللي كيدخل. j'ai eu des satisfactions. عمرنا ما خرجنا اما في الماتش يمكن ديال الغابون اللي كنا لعبنا في الدار بديك الخوف avec beaucoup d'occasions contre nous. Les situations ديال les adversaires ديالنا كتجي لهم 1 ou 2 fois par match, mais comme toutes les équipes, il n'y a pas une équipe qui n'a pas une occasion dans un match que tu joues contre Barcelone ou City. Ils ont toujours des occasions, ce n'est pas une question. Et comme je dis, la défense, je connais Aounom, c'est toute l'équipe. L'attaque, qui est Aounom, les défenseurs qui fait Kharjou le Kora, et la défense, pour qu'elle soit solide, il faut qu'il y ait un milieu de terrain solide et des attaquants qui défendent aussi. Donc, on a qu'un khadmou alia pour être solide, mais je n'ai pas d'inquiétude. L'Imouhim, il y a se servir des 3 mois pour vite avoir la charnière titulaire avant la CAN, pour aussi peut-être, Hali Goulti, rassurer le